Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ. Allah berfirman kepada Nabi Musa, ingatkan kepada bangsa kamu wahai Musa akan hari-hari besar Allah. Hari-hari besar Allah, kejadian yang besar di sisi Allah. Apa maksudnya hari yang besar di sisi Allah? Yang Allah perintahkan Nabi Musa untuk mengingatkan kepada Bani Israel. Hari-hari yang besar adalah hari-hari di mana Allah menyelamatkan kaum muslimin dan membinasakan kaum kufar. Dari kaum Ad, dari kaum Thamud, daripada Ashabul Aikah dan umat-umat sebelum Nabi Musa. Ingatkan mereka, wahai Musa, kepada kaum kamu bagaimana Allah menghancurkan orang-orang yang ingkar dan menyelamatkan orang-orang yang beriman, dan juga berlaku pada masa yang sama kepada Nabi Musa, di mana Nabi Musa diselamatkan oleh Allah daripada kejaran Firaun. Idzan, Nabi mengikat tentang ibadah dengan satu peristiwa. Nabi mengikat ibadah dengan peristiwa supaya kita tidak boleh lepas daripada peristiwa silam, supaya kita tidak mempunyai sifat tidak mengindahkan daripada kejadian yang pernah terjadi di zaman dahulu, tapi punya sifat peka kepada kejadian yang pernah terjadi di zaman dahulu. Ketika Nabi sampai ke hijrah ke Madinah, dikatakan, ya Rasulullah, kaum Yahudi berpuasa pada hari ini, yakni hari Asyura. Kata Nabi, kenapa mereka berpuasa? Katanya mereka mengatakan kalau hari ini adalah hari diselamatkan Nabi Musa oleh Allah daripada kejaran Firaun. Kata baginda mengatakan, nahnu awla bi Musa minkum. Kami lebih utama untuk melakukan perkara sedemikian untuk Nabi Musa berbandingkan kamu. Tengok bagaimana Nabi berpuasa setelah mendapat tahu kaum Yahudi berpuasa pada 10 hari bulan Muharram atau hari Asyura, dengan mengatakan kalau hari itu hari diselamatkan oleh Allah Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Walaupun yang membawa berita itu adalah Yahudi, tidak disoal oleh Nabi, mana buktinya? Sanadnya daripada mana? Dan Nabi melihat concernnya adalah pada motif. Apa motifnya? Karena mereka meyakini Nabi Musa diselamatkan oleh Allah daripada kejaran Firaun. Motif itu yang diutamakan oleh Nabi SAW tanpa memastikan harinya itu bila. Tapi motif yang diutamakan oleh Nabi, motifnya adalah perkara yang mulia, diselamatkan oleh Allah Nabi Musa. Maka Nabi bersabda, kami lebih utama berbandingkan kamu untuk Nabi Musa, yakni berpuasa. Maka Nabi pun berpuasa. Nabi bersabda, kalau aku hidup pada tahun hadapan, aku akan berpuasa 9 dan 10. Apa sebab? Sebabnya adalah dengan 2 sebab. Yang pertama, untuk berbeza dengan kaum Yahudi dalam puasanya. Yang kedua adalah untuk berhati-hati antara 9 dan 10 ini. Kalau orang puasa 9 dan 10, maka akan dapat 2-2. Tapi kalau 10 saja, mungkin 9 itu jatuh pada 10, karena tarikh itu mengikut kepada anak bulan. Nabi ingin berhati-hati berpuasa 9 dan 10 atau 10 dan 11. Yang saya katakan tadi, ibadah puasa Asyura diikat oleh Nabi pada satu peristiwa yang terjadi di zaman Nabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Sehingga kalau kita berpuasa pada hari Asyura, jangan hanya melihat fadilahnya sahaja. Memang fadilahnya menghapuskan dosa, tapi motifnya puasa itu. Kenapa kita berpuasa pada hari Asyura? Ya, karena menghapuskan dosa tahun lepas. Betul. Selain daripada itu, karena Allah menyelamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Apa yang patut kita dapat? Itu kan kisah Nabi Musa. Dah ribuan tahun berlalu, Nabi Musa pun nabinya kepada Bani Israel.
Kaitannya dengan kita sampai sekarang kita berpuasa hari Asyura dengan mengatakan hari itu diselamatkan oleh Allah Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Bagian kita apa? Itu perlu menjadi satu soalan supaya kita beribadah menjiwai kepada motif itu ibadah. Tidak dilakukan ibadah hanya sekedar ritual puasa, sahur, buka puasa, halas. Tak cari nilai ibadah itu melalui objektifnya, motifnya apa. Tujuan utama Nabi memberitahukan bahwasanya berpuasa pada hari Asyura karena Allah menyelamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun, untuk kita punya mengambil dirasah, kajian dengan teliti bagaimana Nabi Musa diselamatkan oleh Allah daripada kejaran Firaun dan apa yang patut kita ambil daripada peristiwa itu. Bahagian kita kepada puasa hari Asyura ingin mengambil hikmah di sebalik peristiwa di mana Nabi Musa diselamatkan oleh Allah daripada kejaran Firaun. Saya akan bacakan beberapa ayat yang Allah kisahkan sebagai penutup kelas hari ini, insyaallah. Katanya, wa auhayna ila Musa, kami memberikan wahyu kepada Nabi Musa, an asri bi ibadi innakum muttabaun. Wahai Musa, bawa hamba-hambaku. Yakni disuruh jalan di waktu malam. Daripada asri mana sara maksudnya berjalan di waktu malam. Katanya fa asri bi ibadi, bawalah hamba-hambaku di waktu malam. Innakum muttabaun, kamu akan diikuti dan dikejar. Bila Allah berfirman demikian kepada Nabi Musa, sebelum dikejar, sebelum Nabi Musa keluar, sudah diberitahu keluar jam sekian dan kamu akan dikejar. Jadi diletakkan oleh Allah kepada hati Nabi Musa keyakinan bahwasanya perjalanan untuk membawa Bani Israel akan dikejar oleh Firaun. Walaupun peristiwanya belum terjadi. Beza orang dah tahu apa yang akan terjadi di hadapan dengan orang yang tidak tahu. Kalau kita dibagi tahu jalan highway nak pergi balik kampung, kita call kepada bahagian jalan raya, bagi tahu jalan ini jam, jalan ini ada aksiden. Kita dah tahu, dah lalu situ tak terperanjat sebab kita dah yakin, dah tahu. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada Nabi Musa, keluar kamu di waktu malam, bawa Bani Israel hamba-hambaku dan kamu akan dikejar, akan diikuti. Kemudian inna haula'i fa arsala fir'aunu fil madaini hasyirin. Firaun kumpulkan semua tentera-tenteranya. Waktu itu Nabi Musa bersama dengan lebih kurang 600.000 Bani Israel. Jumlah tentera Firaun berlipat kali ganda daripada jumlah bilangan Bani Israel. Fa arsala fir'aunu fil madaini hasyirin, semua dihimpunkan oleh Firaun. Inna haula'i lasyirzimatun qalilun. Itu pengikut Nabi Musa itu orang-orang yang hina dan sedikit bilangannya. Firaun tidak mengatakan sedikit, kecuali pengikutnya jauh lebih banyak. Berapa sedikitnya pengikut Nabi Musa? 600.000. Tak tahu berapa tenteranya Firaun. Tapi kalau sudah dikatakan jumlah 600.000, itu pun 600.000 daripada kalangan Bani Israel, bukan tentera, yakni orang biasa. Firaun mempunyai tentera berlipat kali ganda. Inna haula'i lasyirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun. Mereka lari keluar ini sebabkan marahkan kepada kami, sebab ditindas oleh Firaun. Wa inna la jami'un hadirun, kami sangat berhati-hati terhadap mereka. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Kami Allah keluarkan Firaun dan tentera-tenteranya daripada kebun-kebun yang dinikmati dan sumber-sumber air yang mereka sedang menikmati. Coba kita renung sama-sama. Yang suruh Nabi Musa bawa Bani Israel keluar, Allah. Yang keluarkan Firaun untuk mengejar Nabi Musa, Allah. Tidak ada yang terlepas daripada genggaman Allah. Apa saja yang ada berlaku di atas muka bumi ini, termasuk dedaunan yang jatuh di tengah-tengah hutan, yang kita tak tahu. Tapi tak ada yang miss daripada catatan Allah Subhanahu wa ta'ala dan kehendak Allah apa saja.
Idzan apa yang berlaku antara Nabi Musa dengan Firaun adalah ketentuan yang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Kami keluarkan mereka, yakni kami di sini Allah keluarkan Firaun dan tentera-tenteranya daripada kebun-kebun dan mata air, maksudnya daripada segala kenikmatan yang mereka ada, kami keluarkan mereka. Yakni supaya menerima bagaimana orang yang kufur kepada Allah dan ingin menghukum kepada orang-orang yang beriman. Bagaimana orang kufur ingin menghukum pada orang beriman, dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakni mereka keluar daripada segala kenikmatan. Wa kunuzin wa maqamin karim. Mereka juga keluar daripada kunuz. Kunuz, harta simpanan yang banyak. Wa maqamin karim, kursi-kursi yang cukup indah mereka duduk. Yakni ingin diberitahukan oleh Allah, Firaun punya hidup ini luar biasa nikmatnya. Mungkin sampai hari ini teknologinya Firaun belum boleh ditandingi oleh teknologi zaman canggih sekarang, zaman milenium. Teknologinya Firaun, saya rasa teknologi orang dulu mungkin tak ada satelit lah dulu, manual, tapi belum boleh ditandingi oleh zaman sekarang walaupun zaman satelit. Bukankah di antara sekian banyak keajaiban dunia adalah itu piramid? Siapa yang buat itu? Kalau bukan daripada orang-orangnya Firaun. Sampai sekarang belum ada orang zaman kita sekarang boleh buat macam piramid. Dan orang yang masuk dalam itu, orang buat kajian, entah bagaimana Firaun itu dia buat jalan dalam piramid itu untuk menyimpan mumi atau mayat-mayat yang disimpan di dalam, sehingga dikatakan kalau nak masuk situ kena tunduk macam ni. Yani nak memperhamba manusia daripada zaman dulu sampai sekarang, nak masuk pun sekarang kena tunduk juga. La ilaha illallah. Faham dong? Maka kata Allah Subhanahu wa taala, mereka kami keluarkan daripada segala kenikmatan dan juga simpanan-simpanan harta dan kursi-kursi yang begitu indah. Kadzalika wa warathnaha Bani Israil. Demikian setelah ditenggelamkan mereka, kami wariskan kepada Bani Israil. Fa'atba'uhum musyriqin. Maka pada saat matahari itu terbit, Firaun dan tentera-tenteranya menghampiri kepada Nabi Musa dan juga Bani Israil. Kita boleh bayangkan jumlah 600.000 bersama dengan Nabi Musa dan jumlah yang berlipat kali ganda bersama dengan Firaun, entah banyaknya macam mana. Kita mungkin kalau di dataran merdeka itu hanya berapa, tak sampai 100.000 kot, Allahu a'lam. Itu baru dataran merdeka. 600.000 entah bagaimana bayangannya dan berapa lipat kali ganda Firaun. Maka kata mereka mengatakan, falamma tara al-jama'an, ketika dua kelompok ini saling melihat, yakni sudah nampak daripada jauh, ini Nabi Musa dan 600.000 Bani Israel, sini lautan, ini Firaun, nak lari ke mana? Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Kata pengikut Nabi Musa, inna lamudrakun, khalas, kita terperangkap dah. Qal kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Kal tidak, kita belum ditangkap, kita belum dibinasakan, kita masih ada jalan untuk selamat. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Ada Tuhan saya yang akan memberikan hidayah. Nabi Musa bercakap demikian. Sebab apa? Sebab Nabi Musa yakin yang suruh keluar adalah Allah, yang akan cari jalan keluar adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini yang sepatutnya seorang beriman bila mana berpegang kepada tawakal kepada Allah, pasti ada jalan keluarnya dengan dasar keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna lamudrakun, kata Nabi Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, fa'auhayna ila Musa an idrib bi'asahkal bahr. Kami wahyukan kepada Nabi Musa, pukullah lautan. Dengan apa? Dengan tongkat. Adakah Nabi Musa bertanya, ya Allah, apa berlaku kepada lautan dipukul dengan tongkat? Nabi Musa disuruh, maka
dipukul oleh Nabi Musa, fakana kullu firqin taudil azim. Ketika dipukul lautan itu, lautan terbelah dua. Masing-masing kanan dan kiri air itu terpisah umpama gunung yang begitu menjulang tinggi. Yani air itu macam dibelah oleh Allah, tak bercampur. Yang namanya air sifatnya bercampur, tapi kali ini dipisah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita melihat bagaimana makhluk ini takluk kepada Allah sesuai dengan perintahnya. Suruh terbelah-belah, suruh jangan campur, jangan campur. Belahan air itu ada 12. Karena pengikut Bani Israel ada 12 golongan. Yani Bani Israel ini keturunan daripada 12 orang anaknya Nabi Yakub. Masing-masing ada keturunannya. Masing-masing keturunan itu lalu pada jalannya ditentukan sehingga Allah sediakan 12 lorong. 12 lorong. Yani ini terbelah satu lorong, ini 11 lorong. Antara lorong ini dengan lorong ini ada air yang sedang berdiri macam ini, macam gunung menjulang tinggi. Satu mukjizat yang luar biasa terjadi kepada Bani Israel dan ini disaksikan oleh mata mereka sendiri. Masing-masing kelompok berjalan di lorongnya 12 untuk memudahkan perjalanan itu dan cepat sampai ke tepian. Lebih daripada itu dihantarkan angin oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengeringkan pasir supaya tak becek berjalan. Dihantarkan angin untuk keringkan ini pasir, bawah laut itu pasir lah. Dihantarkan angin kering supaya mudah untuk berjalan. Maka dilalui oleh Nabi Musa. Di sini kita belajar apa yang datang daripada Allah jangan guna otak untuk berfikir untuk buat, tapi buat dulu lalu pakai otak untuk berfikir. Apa hikmahnya? Perintah yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, tugas akal terima, buat, cari hikmah. Tapi bukan cari hikmah untuk buat. Kalau kita akan menggunakan akal berfikir cari hikmah perintah Allah, kita memerlukan masa untuk melakukan perintah Allah. Seakan-akan bila mana puas hati baru nak buat. Hamba yang beriman buat dulu baru cari hikmahnya. Kenapa? Karena berapa banyak di dalam perkara yang tidak logik, tapi karena perintah Allah Subhanahu wa taala kita kena buat. Dan beberapa perkara juga yang tidak logik adalah sebagai satu dugaan dan imtihan kepada logik. Perkara yang tak masuk di akal kadang-kadang menjadi ujian kepada akal. Nak ikut akal atau nak ikut yang cipta akal. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, kalau agama ini semuanya dengan akal, maka mengusap di bawah kasut khuf lebih utama berbandingkan atas. Orang kalau pakai kasut khuf, kalau nak berwudu yang diusap bagian atas kaki, yang kotor mana? Bawah. Tapi kenapa yang diusap di atas? Sebab agama tidak semuanya mesti masuk akal kita. Gal satu hari baginda Rasulullah, Allah panjang lebarnya, baginda Rasulullah dengan as-sahabah masak. Ada sahabat masak itu zira, kaki kambing. Apa namanya itu? Kaki kambing yang hadapan lah, namanya zira. Kemudian baginda Rasulullah mengatakan kepada tukang masak, bagi kepadaku zira, bagi zira, dimakan oleh Nabi. Kemudian Nabi bagi tahu, bagi kepadaku zira, diambil satu lagi, dimakan oleh Nabi. Kemudian Nabi minta lagi, bagi kepadaku zira. Kata tukang masak itu, ya Rasulullah, kambing hanya ada 2 zira, yakni yang hadapan tuh. Kata Nabi, kalau kamu diam, ambil saja, kamu akan dapat itu zira selagi aku minta. Tapi karena guna logik, halas. Siapa suruh guna logik? Tapi jangan segala hal tak guna logik. Tak, saya bukan against orang guna logik. Tak, tapi sebagai seorang mukmin, kalau berhadapan dengan orang etis, berhadapan orang tidak beriman, perlu kita guna logik. Kita guna dalil Quran, dalil hadis kepada orang bukan Islam. Dia tak percaya pun kepada Allah, tak percaya kepada Nabi. Macam mana kita nak berbicara ayat Quran dengan hadis Nabi? Kita berhadapan dengan orang bukan Islam. Kalau kita nak bantai atau kita nak hantam, jangan guna Quran dengan hadis. Mereka pun tak percaya dengan Quran dan hadis.
Tapi guna logik itu yang boleh menjadi satu jembatan untuk kita sama-sama berpikir waras. Kalau dengan Quran dia tak percaya pun dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tuh, berhadapan dengan orang kafir, kamu akan masuk neraka. Allah berfirman dalam Quran kamu masuk neraka, mana dia percaya kepada Allah Subhanahu wa taala? Tapi guna wasilah yang boleh membuat pendekatan logik. Faham tuh. Tapi bagi mukmin muslim sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, arahan Allah dan Rasulnya, terima, buat, cari hikmah. Faham tuh. Nabi Musa ketika disuruh oleh Allah, pukul lautan dengan tongkat engkau, Nabi Musa pukul terus, tak banyak cakap. Maka terbelahlah lautan tersebut, kullu firqin kattaudil azim, ada 12 laluan. Kemudian wa azlaqna thammal akharin, kami tenggelamkan yang lain daripada Firaun dan tentera-tenteranya, wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, dan kami selamatkan Musa dan orang-orang bersamanya secara keseluruhan. Tsumma aghraqna al-akharin, lalu kami tenggelamkan Firaun dan tentera-tenteranya. Ini pelajaran yang perlu diambil daripada puasa hari Ashura. Puasa pada hari Ashura. Apa saja yang perlu untuk kita ambil pelajaran daripada puasa Ashura? Athiqa billah. Yakin, percaya dengan Allah Subhanahu wa taala dan ketentuan qada qadarnya akan berlaku. Yang kedua adalah bagaimana orang yang hidup di dunia, sejauh mana kenikmatan yang ada, pastinya akan ditinggalkan kenikmatan tersebut. Seperti mana Fir'aun dengan apa saja jenis kenikmatan yang dipunyai, yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, pun pada akhirnya ditinggalkan. Dengan ditenggelamkan oleh Allah, ataupun kalau orang lain dimatikan, khalas. Semua apa yang dipunyai pun akan juga ditinggalkan. Yang ketiga adalah mengambil perintah Allah Subhanahu wa taala dengan patuh, taat dan mencari hikmah. Dan tidak mengukur perintah Allah dengan logik semata-mata. Yang keempat adalah kejayaan hanya kepada orang-orang yang beriman dan kebinasaan kepada orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sebahagian daripada hikmah berpuasa pada hari Ashura. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita, puasa kita, dan diberikan oleh Allah rahasia daripada hikmah berpuasa pada hari Ashura dengan dimantapkan keyakinan dan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pencerahan kepada kita atas rahasia daripada perintah dan juga larangannya, sehingga kita melakukan apa yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang dengan keadaan kita mantap, yakin dan faham akan rahasia di sebalik perintah dan juga larangan Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Mohon maaf atas kelewatan hari ini.